kali ay abroad. Mayat ay dengen, layden ay padasen. Panbalinuna ay nalagan di biyag, tanangina ay sweldo di maaw-awat. Ngumnuman istorya dalin nakapadas, permi kano ay rigat di anda na sa grap. Nagasat ka no di amo at naano siya manakaawat. Ngumno makadse, kalida at sin puso makasugat. Tipid si di, tipid sina, tawada lang di anda idawat, sin pamilyada sinan Pilipinas. Iliw da ay anda marikrik na, itabtabon da ay iyog uga. Ulaylay dalay denda ay sumaa, ngumno kanamnum da sin tuition fee di anak da. Anos lang bagi, di ay ayak da, sinawak da. Laton, kayaan niyo sa, para sin pansayaatan di pamilya. Wadan to ay manbunga, din sakripisyo yo undaida. Laban, laban lang, tanda kayo din kanandaan, mga bayani ng ating bayan.